ekki eða tíma í samband sem ekki að fara neitt. Það virkaði ekki nema báðir aðeins sinn í sambandinu. Svo situr þú bara þessum helvíti símaðinum og þegir. Hefur það ekkert að segja? Ég fari. Hugsa til þess að allir séu bara farnir. Já, samt, við erum ekkert. Við erum ekkert að pæla í þínu mörg. Hvað gerir þú svo eftir þetta? Veistu hvað? Nú eftir að pakka þessu. Já, þú séu nokkuð.
Það var spil. Þetta er náttúrulega. Þetta er Davíð. Hvernig endaði þú hér? Hann var ráðast að rúfinnar sem áttu fara með okkur í sveitina. Og ég hef bara verið að flakka mér fyrir yfir ykkur með húsa og leita þar að skjóla. Bara eitthvað litla búð, bara eins og ranga. Bara flottist inn og setja þessu í fyrir. Já, já. Ég vil líka að fara í Hagkaup. Ég fór hægt að fyrir miðnáttæði mat. Ég hef það sé nóg til að dóti þér. Takk. Hvað rammar er Er að koma! Ekki þeir!